Míle maithílog as chuir a thuirtún tá ceathrainn an seosra charnaíniu agus tháinig muid inné bhí an fís a sport an seo Éirinn. Ní hain chéadú rams an seo ná ag mo chláán, mar tá sé go nós hain le rion flianta nuas bhí muid tíoch go éag sí armudín. Agus bhí an sport go deoige sin. Bhín drogad lerin imocht tróna dé dóna nar a hagan an táms go gahan muid imocht. Bhín daoine an seo bhín si de déanaíontas go bhfuil an Simon Ó Cróinín ormsa, tá sé ma méidin is a sartal le dosach. Mar tá mé heapan nach bhfuil léon den Eolas a dána bhfuil cinál canúntas tá ormsa go bhfuil a Simon Ó Cróinín ar. Tháinig maitharsa as na Cilíní in idir Blarnaí agus Blackpool. Agus deir siad gur tháinig seanachar nó sínhanachar mahánacharsa as ceantar go gan baras. Tá peictar ein sa máile. Ní heapan mu go rá mahánacharsa tí mó go chunda chorcaí riomh. Ach mar a rás nach rá neart áiteach le gáil aige, ní begin ní heapan chunig sé neart fiú mar necha sé machcha i teordan. Ach áitiúháin a héach sé chuile bblion a haireach sé fear le cá le a thuirtír go gan bara. Níle samsa cean lá héin, bín patrúnán. Agus tá peictarrán agus stoigh gur rá pádrín a bhí sé. Istis a gard nó áiti bhfuil córan na cruisisin sin isté. So sin as a dagan an tanim Ó Cróinín. So ar bhealach is mailim neart leiscéaltáil i hiocht. Síos có fada seo. Thosa mi sé plé le beacha thart ar 9-8 agus sí má bhean seo ana, sinní chur chéad sa i meichaisteach. Thosa muid a plé le Guardian na dosach agus bhaid sin. Well, thosa muid bhí lachan in sin agus bhí géhs beagún fá réil op sin mar bhí náit lofa ag lachan agus géh. Má bhain se tríhalaí westop sin bhí anna chóramach fób sin. A chaine me formúint mechan sa deire agus níor bhreanna mé sí aráhain, tá héis mo híle chahanne se plé le mechan agus ceol. Agus hála se tá leabhar se tá scríomham, tá sé faoi mé héin agus Bert Carolum. Dan Murphy an céad ina casúharm tháinig sé ná go dímas na Commons hall neic le Baillimór na Huamh. Agus bhí sé sin na léamh leabhra a bhí scríofa hála sasanna faoin mbeachaireacht. Agus bhí nach ra mis léamh hála sé go rá mis léamh na leabhra chéanna. Agus sé an leabhar chur seirí lugmuid ná thuní baid a tun a scríomh hardar a bheanna mala bhar field. Ná léige mar chur sé sairse. Mar sé do rinne muide, chríal muide an ród céna is a bhí ar bunach a b'iniscar tasna a chur ar bun a gúnda na mí. Agus bhí fearra linn sin in dhéanach linn an taim bhí ar ná sémas móní, cailú sémas an sin beidir blian agus 3 bhí óchain. Agus sé an trói bhí ag sémas chuileochail atá sa leabhar se, mar tá sé seogáil a réile blianta na bigí súla sé darna ceann, tá sé seogáil a réile fe cúm blian. Agus so ar a leid bhí chuilethirta táistéán bhí sé pléite leis. Agus so bhín trúrainn sin bhí muid a saidúach timppel ó nuamh siar go ra charn ó thua go ceannas mór, siar a drá Kildáchaí baile buí agus leabhealach go delbhain, níle samsan is bhfuil a tíir sin a rólas aige se chur beach. Bánta méthe na míatá. Agus bhí ceartm breanúir tá scríomh am cabhrúir chuir go imre gom sin íana. Ach an rud a chríal muid i dhéana, chríal muid rud a bhí sna leabhar sasnacha a chur ar bun an seo. Ach bear go rála muid nar a béidir a dhéana. Mar bhí siatan a plé le beach a bhí thar bheith éagsúil. Bhí siad a plé le hibridí, bhí siad a plé le buckfast bees, go leor cineálacha dhéile. Bhí naimseir níos árachab. Agus cé go rá forhór go na leabhar seo in iarrúnt, go rud a bhí muidige ar a dhéanaan seo. A gcónaí bhí gá chabad a lán, nach rá bunna bar le heisin rud a bhí muidige rud a bhí ar siúil aganne. Bhain an cabadil sin na gcónaí le swarm control. Se de chéad a dúirtead, keep a low swarming bee. Tá coppla bechar an seo nach bhfuil. Bhfuil I lethe deán? Níl. Mar tá na becha dubha na hÉireann. Ach in nirad leis a gcuire ar a groch.
is mín lethe úna bheice chuil airach. Bhfuil tá na beachaireacht go chéna. Bíonn siad gimach le saí chuil bblion. Agus séir de saíán ná scoiltean an chósnog, imín an sean chránmhech le leagan na mechan. Agus tá an ceanóg ar a Scéal. Agus faoi ceann trí seachtaí bíonn sin siú cúplailte. So ach an ceanna imín sin an fórsa ebrin na bliana sin nach mór imí. Agus fadó bhí is rothart na ní gur bretharab. Bhí siad farsing an nóir sin, bhí siad choileáit an nóir sin, siad gan go máis. So beag an dúine, ná dála muide go leor mar eall go rá idir a trúrain ag pointúáin. Ní ceapan go rá sa se hena bhí gá céad curcógain na mó. Idir a trúr, as bhór leara, as fhí muid gobar a bárt, bhí farháin an noscailt. Bhí fearil le breanúisteach cuairtú lorg na cuinsels, bhúil se teagail gimach le said. Bhín fearil le teocht nar ní an núna, agus an notebook an sin. So ma eall ar a méid a bhí dhéin, dóla muid an scipuí. Agus sin fólam sinna tá sa leabhar seo. An té nach chuil ag a copla chorcóg, ní éiteach se nir céna ólam inim a copla blian. Is a dair linne dhéana go ná. Agus, so ceart a hálín hús haine, tosín na séisiúr ná rire, tosín se leis a sel, tosín na beacha taring palan ón sel isteach, agus na reice muid a sel go isteach dor sin na gurca go tá sainin sin gúla chrán bheith a breiste, agus gúil rodí na cheart. An céad plan de mór eile hagan sa sin héis a sel ná an caiisiarháin. Buocht le díad an caiisiarháin fós farsing go má. Héis a caiisiarháin in sin tagan an sycamore. Gus ceapan daoine go leor mar is bán in muide goba nach chuil blahan ar a grán sycamore. Se an crán sycamore cean go na craintas tábhachtaí ó thaobh nectar de, dá bhfuil ein sa tíir seos, tá an gránig na filmiríar. Beá maicin siad sycamore, tagan it chainsaw amach léim. Gus farir, mar is sonan crán mór sycamore bháin, agus acra tlóver, agus is mór méide sin. In íar sin tagan an crá capúil. Héis a crá capúil in sin, well, hús agan in sin bín an ail síd répán, agus bín talinn sin go leor nectar. In íar sin bín bíd a fannacht ar an ris, agus bín a dris faoi bhlá ar fa, scaití bín si faoi bhlá fa, well, ceir seachtaí ar a leid, scaití cúg seachtaí. Ag an nám céine bín an clóver faoi bhlá, a ba me ginteach í faoi clóver ar ball, mar níán muide tá don clóver nis. Bín bearn in sin nán, agus tá cuid go na curcóga tá siad mó gargan fortach, agus tá fréchar a bortach, sin ceann go na cinál mealaí sár agus steise dá bhfuil ein. Agus an ródearnach ar fad ná Éireann. Éireann thugann muide ar aine an ceapan thugann sibsear. Agus bín an curcóga nead líonta go smut le mélaínan rivig íomhra. Agus minic go mín sorplasán mar churann muid súpar an freisin. Go néon céiriste sa súpar, gus léana siad a bosca, má léanaan ar tuair muid linne, mar ba neart fós bhánta hí sa nead. Agus sin, agus I gur a breanna níos sláinte na meach, agus a breanna níos chóirsaí swarm control mar der na béarlairí, agus tá pectarí se sa leabhar an seo, casa na meala machchas na céara iste sa gcuineog. Sin blian na bhechara, agus siúnearracht an sin sin íomhra chur chuí ar bhoscaí, agus sin mar a bhíon. Agus ar nó tá muid blianta plé leis, agus iste sa leabhar scrí me go leor go na funny incident sa Harlachain. Mar bhí go leor daoine barúil le meas muintear na tóchéad diggin tú. As léthe me má ceann bháin seán is faoi Harbh, agus tá sé seán is sa gabaidil faoi hábhailteacht. Agus is máilm, más féidirlum pointe chur trasna le scéal, seachas bullet point. Scéal a bheith saona, diggin tú. 274, trom second bháin is. Na hála sé seo. Bhí hála sé seo hús an máile beag ar a bennim mai nealta. Tá sé tí thuas go ceannas mór. Bhí déana go sémas lá a fosíocht na meach, hí sa mai nealta, agus nach rá tarúolc ina heasa idir réad héanaiste sa meachlan, agus an cárar a tíomh muoi. Bhí nifer a tarú lá seo, agus mar I déarach muintear na mí, he was tearing lumps out of the ground. Níl is cenim ní bhí ar danbocht, mar jauler agus údar maige, mar bu tawní hín déine diggin tó.
Bhí níos mó imní ar sin diggintá. Aige rud a dart lead a dúir témas agus thóg se amach frám a beach as a stoch bogangadí sa meachlan. Chaisian frám a beach le sróna tidih agus má lai ceannar lai scór ar cínte. Dan se sochar a fe coppla second agus in sin chroch se rubbal san éir. Lig se búra chu deabhór as hain agus thug se na cosa leis go dtí carneal na páirce buide óthb. Níor hála lehead gachtra ó aimsir hán bó cúlnas a hála mai nealta láisin. Agus chuileúr a tháinig siad in dhéisin mu sin amach dan na tarú có fad is siarmhab is a bhí se an is nach fánach í chrétar is chléoh tarú. Sin as cinál sport a bhí ein. Agus chuine muid na scéalta sin ar fad is just a leabhar seo. Go ha mar IP sin eilenis. Agus tá rionthá seanachas a leabhar seo freisin. Agus scéalta agus rudí hála agus seo scéalan is a hála go henúnca lumsa. Bhí cóníars na Cilíní, ús é géan agé cáil na Cilíní, tá idir Blairní agus Blackpool. Agus hála seo freisin gá céad seas go híon. Mickey Cronin a bhíar. Dinis maithar scéalum faoi henúnca lumsa dar a benna Mickey Cronin a rá cóní ar fadó idir an Bhlearna agus Blackpool. In áit a dúchtar na Cilíníar. Fear cróga bathe a chruid a gugan na Saoirse. Fear baine bhí anna go híal agus bhí se na chóní le na bhean malaí i deachín deas ar achra talún ar híomh mhóthir. Bhí madra aige ar a hainchiúnaigir agus bhí curcó go bháin ag híos ag bun an achra. Lá bháin bhí an madra gútamáil híos ag na beacha agus hébe ceir do rinne se chur se olcar na beachas dúnsa se da. War se do máda bocht. Spréach michi neor a chunig se an rud a bhí rééis tálú agus chur sé taí brosna agus ámud timppel na churcaige agus rá se rán. It a bad afternoon. An tróna sin hí se chun báhart agus mailí a chur téir mór amach ribbe. Chuimre se an rud a bhí déanta agus dúirt. Lord Jesus mailí ar se náim na idir dagnar bís. So, tá neartdó sin sa leabhar. Leanna mar raí, san áit bhfuil meachan bín flúrseacht mhór torthaí. Agus tá sé sin crothaí aine thuas a gunda na mí, mar tá go leor daoine hímpelárne chur go leor crínta Eolas mar sin. Flúrseacht ámhór. An sin thosa muid a plé le meá. Sead is meá ná míd. Thosa muid a gearan na Meala i dtéanna dúchas. Ar fannam líonta haine sé lín héin a réiteach níolach na marachar a behas, bud droch saine a sinna dígantá. Mar a bhfuil fés chur ar ó chuin, tá muid níos dóchas í isle ar rion blianta nuas. Ach tá muid a íon anyway. Bhaid siar dóil muintear na meanmhara dóil sé sin fion. Ach na Slavs agus na Germánaí agus na Nordics agus na Gaels na Celti meádóil muide. Agus bhí se go mór a gceiste deabhart, áit mhór a deabhart dogann se de teach mí chóir dar. Áit rá scunaí orga is silinn bheá go lós goiche. Agus bhíoch na léchra mó a fíoch na a fáiléireacht mar thugann se ar a racharnanis ar fan le ag ggéar a fí warú agus bhí hagadí se bhhailíonn sin tróna agus dóthaí deir siad go míí se tréid má eall ar an písa an choirhí ar an písa bear go neola bheach agus an caihiar a bear chuileórt. Agus dóiltí na galún meáin sin chuilíhis de hon, dar leis na scéalta. Deir siad go ráil siad in irid meá i deabhríthe, gur hit an bhainrín hit sin na chola ar a trón agus nó bhúsa sí lár na híthe go rán chorán gutí dat leige. So ní le sam. But sin mar a hálín. So sin an Scéal a bhí go trúrain. Agus sin an chuid is mód a bhfuil sa leabhar. Ach tá trí fís a gon scéal seo. An céad pí eile gon scéal tá feit solm go gur se brón agus imníorí. Ach an tríú pí a gon scéal tá me hepa gur féidirlín cuasaí churna cheart. Tá cuasaí Harbheith go donna ar bhánta na mí faoi láthair.
ní dóilm go bhfuil sé leachad don na chorbe hinsint seo breanam ó hímpel. Ach húsáine, tá me go rudí listáil amachíb. Dar íar tá géar ceamán, agus tá sé tobasteach. Agus bhí sé tarlú le fada, ach tá muid i ceapa gur hála cinál tipping point cúpla blianachain. Agus tá cuasaí titidí daolanis. Is ní mar chaint ar mechan amháin. Tá na bláhanna vís na móine ar imi ar fad. Ní lech gábh lá fáci. Camin ime nach silinn mór an nectar be, agus an caisirháin. Silinn na caisirháin, tuas nectar, agus mahánaí. Ach is cosa go le caisirháin in an nitrogen tá sa tala a heasa. Ach ní le chuid deile tá sé dimi ar fad. Tá na féilechan imi. Tá na féilechan ihe imi. Chunnig me ceán saoir se chaite. Rint bliantachain, chathach muid a solas a chas is disa me chisnach, sola noslahín beachtaireachta le bhfuil amach, nó bhéad is lugustí. Tá sé dimi. Tá na bumbóga, tá go leorach ab sin imi. Tá an gráineog imi ar fad. Níl sam ceanúir chunig me gráineog. Bhí sé choileáid. Tá an geirí imi. Tá an frag imi. Mar níl an peiste floch fáci in éanaid nach bhfuil dréanailte. Níl flochan na bhánta. Tá an cearcis imi. Tá an sionach imisteach sa meile mór, mar níl an blas leabhar go mó faoin tú. Tá ann bheog beidir míle go leis iarrhaine ann na habí as bí me chaint leis na híoscraíán. Fásan na bric beidir 3 hairlí a ráid agus sinné, mar níl taidir le nicheachab, mar go bhfuil tilíidir bhróch na haínecha, so níl fehidí beachab, níl taidir le nicheachab. Nis beidir go bhfuil me chur depression go haise ag an orí, is féidir se leis, as chamuid a leis, chamuid ó díon díana faoi. Cúla sib chaint ar a trompelán, sin an dung beetle. Tá sé sin imi, nach mór imi, mar tá sé de chur insecticide ag na mullag na mehi. Agus tá na saihí fiáine bhíocha goil háart, tá sé sin imi. Maidir le chailte, tá sé sinna déanana túhastochar, mar áite be a bhínt a chortha, tá sé dá spréáil sin agus chuann sé teachtarach amach ag rúnaí áitiúil na meachraí, ag géararthab na curcóga bhga 3,000 siar an gail. Déanann sé den nirir 1,000 9 bliana, níor hála sé thumsa fós. Ach is 100% slád ar chuile éiad tá sa gail sin, agus déanann sé de sin 2-3 go blianta ní chéile. Na fati, níl sam múla sagí seo, an spray dearnach a hain an na fati is weed killer. Is an weed killer coitinta, centa se war ma Roundup. Mar marín se na stalks, agus tá sé níos éascin sin na fati hocail amachchas a tácha. Déitin lenach dorm. My dear Bearla, do you get the picture? Tá sé fíor honna, tá rudí harbh tá spéir gairí fála. Níl na héanacha an. Go mór na héanachaí tá brethe réhéidí. Níl sé dán. Well, tá siad leidy go mór. Agus níor ceap me go dálach se seo riomh ach me héana agus drahar me bhein tá mechannig sin na héin. Tá muid chun rint go na churcó go tagain. Camuid a bhga séar go chunda na hirbhí. Agus tá gáid fáite an hir náid dogann séad lochbáin any. agus nece le fór, má chuil sib caint ar manistar fór, tá sé hÉireann sin. Camuid chuidhagan na mechan na bhga hÉireann, mar ní féidir dágal san náid bhfuil se, tá nimach an nimhthart. Agus sin mar atá, agus níl contí sa bethe go marige diggin tógus. Tá ag íon tóra an cilcais. Agus má éist sib leis na fócla take. Ní chluinn fóm lachan na géán, ná fiollar déan na air chus cún, ná fiún na mecha chun séthar a heorra go milligus céir gon chlua. Tá sé takeí bhéir nach lan. Tá sé tálaí ríist. Bhfuil marit le am. Tá. OK. Maidir leis corridóireacht. Seo ceann na rudí tubaiste ar fad agus níl marig go ggéar go maiid an rudí se róla sagí beachtaireachta.
ach do réir chéile tá Eolas a géalúach. Tá péiste gimimeachta sa talla go tréan thuas na taltaí maithe. Mar na móinear nuair a chuirtar a slóirí meach tá na péiste níos, tá ceap na péist gur báisteach tá. Slocinn sin slóirí. Right? Ach an rud atá tarlú ar talla corridor, tá níos measa ríist. Mar fadó nuair bhí muid óg, dúnta sé de talla and then d'oibre sé den harrow ar, nó cin gaige tar harrow. Ach inis is deep motivation atá, tá sé dántún na smúdar, tá sé de marú na béist i lug, leis ar óra bhéisar. Níl tad de fanta be os talla sin, tá sé de déanana smúdar gon talla, smúdar nach chuil beocht behan. Well, tá beocht an, ach ní le féist an, agus go leor eile nach é. Tá sé, agus, ce tá chain faoi, teagask, níl sé sin rá teada faoi, go bhís dums anyway. Connig me park le mo híomh an ora, agus bhí fíor bheag gan. Seo rud an simúl, cén go éige taige sé ar weeds, fíli, tá sé sin imi as a gaint hús aine. As ús a go éige tá húas ar weeds, sin sé scéal mórí benis salachar. Sin hógann siad ar weeds. Agus rud atá Harbheith bránach feicir am héin a fíli, sinna focail ceart. So, siad atá mé ar aráilib, tá mar go briste, agus níl lú ceart ar éon rud. Níl lú ceart ar hiche, ar hála, ar obair, níl éon lúch ar an nádúr, agus níl lú ceart ar mí ach an ilid. Agus níl an bhilán ar na felliméri. Ná beidir go bhfuil me choíntas ar inis nach bhfuil an bhilán ar na felliméri. Mar rinne na felliméri chuile háirta dúrú lehop. Dámta de leisar. Mar a rinne de rá, ní bhuiidir na deanta sé bhí go lob, anyways. Digin sin mis rud mar. Chuile háirt rinne dar gach rud a hánig go machchas an árap, agus níl man na an árap tá mar sun na hórpa. A hánig as an árap, agus a hánig ó hagaisk, tá sé currabhaim ag na felliméri, ach tá sé héis le rion blianta nuas, tá sé héis backfire go duna ar an nádúr. No, agus sinní níorne, scon scáin. Ní scientist na felliméri ach nerd. Agus ní féidir éon bhile na churrahab, rinne siad a rud dúrú lá bíana. An cúr, glach siad gach cúrle, agus rinne siad go maithe. Ach sin an tóratáir. Bí sír in aineón an dochar tá dhéana gon timpeacht. A chahamid bí a háige ar bhealach atá cinálta gon talamh agus go nádúr. Agus a churann airgid a bócaí na felliméri. Mar níl siad a síhrú táda. Níl cíle be leis. Tá tarigid ná ginteil tá bí hír agus is mar go bristetá nach nerd leis na tiche agus chahra chur na cheart. Agus níl me sin na behi, na bí ceappa ar fe second go bhfuil me na behi. Dim me se stéic ribbaí a réir. Agus béad go níos a mé ríist na nachta. Ní tad mí cheart le behi. Ach béad go nummarchán. Béad go nummarcha behi ans. Tá sé de caiinteanna sé tilásport a dhéanana go dtíon tín, go sábhfuil a dhéisisin. Bhfuil muidir is chun in tín a bheithú. Ní bhaid tad a fantain má hálinn se sin, digantó. Agus ní hamháin sin ach an mixture go féir agus livinne atás na móinearí. Tá sé sin mí cheart, mar ní lánachan go leor go na háiscuí, ní lánach héanana do bháin a fásan is cinál roigrasatán. Agus mar sin caiise go leor supplements a hort. Cur gas a corridorach an sin. Céir de dhéantar, tummanna sib sós láir na tíir agus feice sib garí mór orn agus garí mór cluineachta. Céir de dhéantar lei sin. Tá sé de bethhaine bhí leis agus tá sé de déanana alcohol leis. Agus an bulín rán atá tras na seo centra, tá gan na plór i lug isteachas an rank. Rósacha é sin, ní sib ceapí sin na bhrólasacha, tá mí sin cinn seochaí. Ní le an flór ga dhéanaan seo ach a réigen. Tá sé le alcohol íana
agus rud tá sé ní chéile bi leis ná riire. Sin mar go briste. No, níl mór an faoi seo sa leabhar. Is beachtaireachta tá sa leabhar agus scéalta, so níl an leabhar depressing an chorbe, níl a písa beag an faoi sin. Tá mé rud amháin eile bhfuil gá nóma dam. Tá rud amháin eile bhile mar áfin na Feliméri. A chuineir leis na mesaí a mún Africa is herders muide. Agus brise muid críthe na Feliméri má rial muid na beí hóigeal wahab. Ach caithe muid ará leis na Feliméri as cá muid ará le teagas leis a roinn talibhíochta an talamh a bhainistú bhealach níos cinálta. Do bheithí do dhaoine agus chuin héin. I dtó, so níl marálíb untú an mhór bhíige duine sin más málíb. But ná brise í crí na Feliméri ach nerd, ní bheadh sé sin ceart. Mar is herders iad muinter na hÉireann ach an nerd leis na mesaí a mus an Afric is herders sin in áíar píre. Tá sé dan tábhairt a chuin na beithí. Feiceim na lead óga húsarach Éirinn, ben nach chuil mór an beithí Jacob, se chu bráda leis na beithís. Brálam na beithí chuil machar mória de aistrú garí bháin go garí eile an céad lá lítar amachid bín si de léims na párcinne. Slá mór é sin lá scuiltar na beithíach. Ceap se go haint ar mechan na bhain. Úneocht sin rodile. Tá leisar. Leid ar a nitrogen. Airas forwargan i chemici. Cá halfway house of on. Okay. Agus tucha nádú a ráis. Ar a hórcun na tlaíochaí. Agus aige a hórcun na Feliméri le caiilte bheoga a chur ar chuil eilem. Le crínte atá fellúnach gon dóhí na bhfuil siad. Agus tá písan seo, well, seo písa henachas forma ó na dúchasaí ar na máta mór America, der sé treaty ar 12. It was not given to you by your parents, it was loaned to you by your children. Agus tá sé sin fíor. Agus tan tamhuas. Tá, okay. Sinne tá méta mi gará airín weim na blianta sin leis an mert nóir bhí saithí meach an farsing. Níl siad farsing níos mó, mar níl a bí ann nóp. Tá an leabhar, tá rin cóp níl se móma tá sí mag í ann, agus conas beachtúmh na hÉireann a bhainistú, agus beag an grán fríd, gur míle magí.